Kalaallit Nunaata inuutissarsiornikkut qiterisaata naalakkersuisua Karl-Kristian Kruse naalakkersuisutut tunuartariaqalernini pillugu ilaqutariittut inuuneq matumani qinerpaa. Qitornaqaraanni arnat taamatut qitornarminnik sallinngortitsisarnerat takornartaannginnerusarpoq. Uangalu immaqa ataatatta taamatut toqqaannera qaqutigoorlaarpoq, kisianni tassa neriuutigaara inuit paasinnissinnaasut paasilluarumaaraat. Inuiaqatigiinnullu paaseqqusaa tassaavoq naalakkersuisutut akisussaaffeqarnerminngaanniit qitornanut akisussaaffeqarnerup pingaaruteqarnerunera. Meeqqakka mikineranni ilagisarneranni aamma uummataani tamani inissisimasoq takusinnaalersimavara ukioq. Tassa ilinniarnermini ingerlataqarusunngilaq, inuutissarsiut nuannaralugu ingerlassinnaasaminnik toqqarsimasaa ernermut nukarliup imaani inuutissarsiornerup pinngortitamilu. Taannalu ataqqisimavara tassa kinguaariit nikinneranni nangitsussaassammat. Nangitsisuusussallu inunnit allanit perorsarneqarnissaa Karl-Kristian Krusep matumani inissaqartinngilaa. Taavalu perorsarneqarnerani allanik isaassinissaa ataatatta tulluarsorisimanngilaa. Taamaattumillu inuussutissarsiut Karl-Kristianip nammineq uummateqarfigisani qitornami nangikkusutaat inuttut nammineq ingerlateqqinnissaa pingaartitaraa. Imaani inuutissarsiorneq pinngortitamilu. Taanna toqqarpaat aamma akuerivara taamaattumillu ataatatta tunniussassakka suut nammineq pingaartippara nammineq tunniutissallugit.